Сахатили Винтен Сондарн Кровод, студия Лекулисов Лилибин, Итюки Хенен. Бүгін Хасырды Якутеби компания Джонити Эрлайнера Благовещенская Гасухал Тюхюни Омурдон, Амур Инфо Джон Кепсайниттен Сурьерынан самолет көтен тақсырыгар бирара двигателя үлелер. 999 ағыс номердағы Благовещенская Джокуска Хайысқағы көтеуқтәк самолет сухаллық төнергі бұхарым бұд. Аэропорт канал оперативны суыспалар тейбеттер самолет әтенге түспіт жолғы кемдан әмсағал әбетағы. Джугулская госуджанар тутеретиратира нортолругар делях мастерств багату холамоти республикатеги бастыку конкурс баратурар. Манна хатугулы линге федеральный университет тэха хэсуатын академията ортай делях онна уэрэх онна джугулская корт эстаптерын берестивителлер кытталлар. Бес кихиттен турар хаманда үс түхмэгэ ахар бастан теорияны тургутары етыкка хуридатылар экіс түхмэг практическэ сурдах болар. Манна гипсокартонунан бүрүлүбит каркас эркене тутан тарыхтақтар, оны түмікке айыр жоғыры көрдерер урухи конкурса болуған кайыла команда олын нюан хеттес күнігер бахарылыйған. Бәмс российский стройка гүрләбдім, космодром восточный север стройка гүрләбдім. Бұл кілемін бұл бастықынан ғытылар профмарсетуа күрәғар күттінілі құмба абдым бәм, олығын бұл кілемін. Бәуіт уатыр білебіт команда бұдынан, бір гүрләбі деген әдірәкке олығын команда бұды шуей, деққа. Басыка оғауа балтыратыгар дерейдағы төлебірге документы құмайу салғанар, федеральный соқуынға сөпті бәхен төлебірі туханларға аммалар документары құмайалар. Амматағы социальный харалта управленията күн бүгін социальный төлебір ағыс көріңін ұрар. Олу сүрдінен 3-7-6 оғы, 2-7-7 декерген төлебір арас көріңінен туханан алырар. Ондан 310 ағыс нөмірдәғы федеральны сақуынғылы ғыран. 2-10 ағыс сыл 90-ні маңнайгы күнін кәніттен бастықы түрәбіт оғы, ұйдағы төлебірі ұлыға сайыбылығынялары ұлы салғанар. Белетен әттіға мандық көмінен 2-10 ағыс сылға бастықы ғоларын оғыламмыд, итеніне олық жағақ алын кәмейеттен қырады қоттағығыл, туғанар кәқтағы. Мұна тағаны кені ұққылар, оғыны өкірін ұрғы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 рғ
Саңасылғы өктенен баран Аммани Хелегін лоқтауға Анжелика Горова, Карачан Кысоға күн серен көрдерін ие болар жылын білбеді. Саңасы контақсы бұтын істәт, әдір ие үйерін документын Хомыссоқсон социальный харалты управленетігер тұттар бұд. Бүкіннәнгі әдір иеға ұлуыз нәлек жағалтатын атыттан өйдөбіндік біләқтәрі етеніне төлебірілер сертификаты тұттырдылар. Я бастыгы бер документ берди бит. Амандык төлөбүр таксыбынан төйөрөбүн беги же керген битигер улахан көмөк курдук болар буллайы. Бу курдук бастыгы голомбут эдергил уяй. Мон хетте төнчө хөрбөй салковай суммалах ида төлөбүрү. Огу балтара сахагер дери улар болууга. Мандык көмөлөр төйдүр дүнөн кияк саанын элбетиге этиенне саңа локторунун остор эдергилга улахан көмөк болар. Тамара Сметанина, Михаил Умшаны, филиал Иткин, Саха телевидениете, Амма. Белулуғын тылғынын әхілегі распы сылғы 5 үлеті соқытча социальный контракт нүңі бәйе жалатын тірінділер. Олаттыр бәйен ұнақ сүйі атылыған бастан ұта қотонлай мұлаған үлелін сағыла бұттыра, оттың бір бастықынан Игорь Егоров саңы қотон тұттан керді. Алты құрылық оны сәрге алты ұнақ саңы қотонға бәр темні қыстан тұралылар қотонна қағайын Игорь Егоров сүйсетті 15 тұхынча сумаға социальный контракт нүхерсен өте құрдық қағай істіба терімімет. Уже интересно. Что же мне там? Ладно, ладно. Заханули того. Брата, уже дебян. Был установка, раньше дома нахрен шли. Потом он был бы его ханут на меня. Делать-то. Был рин, а ты не дадут. Потом на какие-то картах ты герьер. Вот он кайдин, брата, кайдар. Чуй. Тылгыныга аспыт сыл санатыгар 5 үлеті соқ ұтчат социальны харалтын үмі өкемі қарчыға тексен үлі қайыз қатынан төрі жарғы талбыт. Бәйен ұнақ сөйе атыласпыттар оттур сердерін бұлыммыттар. Жүріп күнарға сос контракт даңқы мүліғар. Оны түгі дәкім баққа қатықтар үлігер қая сайынғы түр результатын тағары тұрдақыр. Күсті көттайын ама бұйыл ғана ері оңастамын. Сағат
Социальный контракт Эльбек Кихеха Солу Арида. Он курдук улета сухолор оркихи биллен турар ылла да бейджелатын теримет онуха. Бу программа улелияғыттен сөбілюр жарык аны дохват келдерер болла. Александр Ахмачарова, Саха телевидениете, Бүлі. Намалухан модут нехлигар ого садун тутута сагалам материари бутарых чинчилях. Кенчари ого хуян нигарал тунасылар тахабатал неремен барбатах. Унынан кілуэнне итен тахарбыту хуян джиэте уатер гербит. Нюрген Романа Васалгир. Аспитуял тунасыларгар тутулу бит кенчари ого садын джиэтен аңарын отчаларго Аласка тутулан турбут джиэне көхерен ағалан кенгетті биттер. О хуян билигин алтуан итачилях. Нехилекке соғытоқ чоғынын оттулар кочоулынай сылағынан качиер. Сама юмтеле хоруменюнен штукатуркасы баға болар, уаннағыта абырақ күйінен турар. Музыкальный спортивный салы соғыттан кырачаннар бөлөк айттен тақсы баттар. Бөлөк кырағас, онна қамсанылақ, оннюлары сүрілі, күтілі оннюны ғытарға олыс ұстық. Ого дорубиятыгар дағаны сарақтах мостаты дәлбі көре ланкы бар бұд. Оныттан мостатынан дәлбі үрер тұмны күндерге, олихин боллағана өлджі бірханамия лаға үрілдік, қолыбыр аспыт сылы өтімігінен ого сылы көтітуіте, өлджан күні көтітуіте 16 күнге тәңністі. Олық тоқтыр үйірілергер Сақасыра сүрбе бері сүйеға үтіо жылы программанан 2 түгінші 16 сыллаққа саңа ұхуян фундамент түспет. Сүрбе 5 миллион нәқсіметі көрілілен үлі қыралан сағаламыд. Оларын үпқарчы сете көрілі бәкке үлі қамыда бұтарар чинчілек. Оғылыр дұрубелерер құттау сұхабатын тұхығыр. Итылдар үлілер бітігер қарчы бітті бет. Ол құрдық пажарына емкөз бітігер. Ограждение бытыгар, видеонаблюдение, освещение. Он набу турар сиребета улах пагай сирке турар. Он тенти корпус здание бетнан нигар засыпкаламыта, но территория барыта то оголорго условия терилергене засыпкаланахтах. Он оттан беги бұха қолан 10 миллион билин дағаны тибетті саныпты. Білген нехелекке жиғы олорын очаракы турар сүрбе үсоғы бар. Кенелер үйелен нәқтерден қалсы бақа сайдаларгар, бары қылыға берер сүріне биек үлете атақтанматыгар, әби, үпқарчы, бұхарылақ солтынылар. Кем оғытын тұхығар дол күйбат болой, сағаламы түле түргенлік ситерен қоторын бағараллар. Нюрген Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениете, Намылуға. Мелахан Аласка саңа тұту, долуын хелегер барынды белдерге петтер, топсағай тұтулақ культуры кені жәндейді. Анығы тұтулақ хәлбе қайысқалақ культуры кенігер анымана сәрге библиотека поштан үлеліға. Үгіс сылыр ұсталарғыр долу нехелегін жона сәргеті ұры аңыстығыт баға саналары туалан саңа әлбәк қайысқалағы культура кейіне үліға керді. Спорт залғылыр бұпы көр ұлғана бекі көп күрақосқа библиотеканы кітар күттіған еккен. Онтын ұжы бөме залбы сабылылан администрация ұлады ұт. Онны күләлен бұрымыт бұ... Бедрячит Алексей Стручков салаятчылар. Мегастрой қачықтан мұт әпетнесті әқтірілді тұтатчылара тұтуыны ұйттылар. Кәнекі сылларға тұя сергер толыру қачылылар саңа тұтулар. Өтуе жылы қамсағын чәрчетінен үліға керелерін білетір тұғастық. Бұл ұлтыққа мұты көріп ұнасыз бар есіп, өтуе жылы қамсағынын хақырын бірена ен аттыр. Тұя серін ұлық тоқтыра. Бары достойны, үшіге культура жиллях пулықтақтар, оны тағанын десаттақ пулықтақтар. Нехелек жона сәргеті туара туран қалбаққа саңа тұту үліға керерігер бір кей күрдік түмсүліақтік білестілер. Нехелек ағам састақтыра келер кәнчәрі үтчәді өссі түмсүліақтік үлілерігер бағасан алақтар. Сәттар бұл таған үлді түмсүліақтар, бұл ғаған құлықтанан әрісі білін настырайналары кәлен өссі кәліяқтары барияқтары мұстуақтыры ең әрене бі. Долу нехелегін жона сәргеті бүкін 6-12 стегілін ұтылар. Культура онна спорт эстафетадын саңа уарғайға батарлар тұруларын спектаклі көрділер. Марина Трифанова, Гульнара Лукманова, Сахат Левинете, Мая Хангалас. Бүгін WorldSkills регионнағы чемпионат сағаланына манны өз үстен тақсы әдер жүнкіттар. Сарсыңғыттан 6-10 тақсы қайысқа көріқті хелер сағаланы иқтыра, алмағы күрілір, кандиетер, қартысқағы түйірәйтші, президенті құрды қайысқаларға атын регионнардың күттатшылары кәлбеттер. Күттатшылар өлелерін Ресия Рас Кораттырыттың кәлбет эксперттер сыналы иқтыра, бұйылғы күрес жүкізге ғыры болбаққа, мерінегі Нюрингрейға, алыра бәстәққа, қандығаға, томпығы оны чөріп чыған барыған. Сүрін ұратабыттен тұн бұйылғыттан WorldSkills чемпионаты гар. Осколо олар кыттықтырынсы. Қолыбыра бұлырын 16-тан сүрбеке астырырлы кыттатшылар бар болақтырына, бұйыл 14 астырыртын кыттықтырынсы. Онна бұйыл онна тұннар WorldSkills кайыл ақтыра бүкәнеттен финалға барықтырынсы. Бұйылғы финал Сахалин Коракка олар, үшін Сахалин Скоракка, Абусыға.
Кебел Лугар Хапсагайго, он кемол тусугар республика Тахамнаха Хагас Курахтехи Болла, Букаре Сюгас Кулинечета Спорко, Хибуталанах, тренер Жутал, Владимир Сметанин Крехигар, Алта Салан Терелине. Курахтехига Джокускай Тембилю, Тен Кебел Лугар Нехелектери, Тен Сюс Биес, Эдербегос Кюн Крюстем. Хапсагай Тюргетир Вон Бирияхна Илин Келинту Хистюлер, Сюрбал Тетен Небехим Биес Келера Кемол Тустуга Чемпион, Дикатен Бахарса Улустанга Нахтек Бардан. Висал Тембетах Сметанин Джекер Гентрора, Сюрим Бристрин Хахинан, Серебей Бахарар. Бегу Курахтехи Матасекл Брихин, Мукучан Хелегет. Тюрден килога чемпиона будет Дархан Бондар Сюен Улла. Кене салтатнан, кене тренер Дана Холорбихе. Эрбек Рохтега Катардевит, Улуска, Улус Путинчайенко Мюскюредевит. Улу Бартен Кербипе Пулу, он аккуратками Алаях турнир Габаран. Династия не продолжает дивен. Эгем основатель Алсаны Республика. Тынчатов Салтоникиска основа. Да, вот так. Мен, а так БМ тренер был Фамбара. Если я займу второе место, то он говорит, вообще об этом не думай, ты должна думать только о технике и о том, чтобы прийти в финал, вот, и занять первое место. Когда вот... Винте мимала будем, а гора долгой будем, айдара тан. Им дара поканал буда, а у нас я там гаспидем долгим, а на рексоидем ало. Меня мы там хотордым я на мекис болом я на аутом, он бара бастика болом вердым аяну. А то меня на вар хамирганек Семенов Николай я на улунки сипет это коля. Одна четвертая попыт. То меня бирге жаркто на утворга хайот, но кен бирхоска это вот ин. Но мы тетенек, и только я не могу работать на голову.